الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Мархий бутт бусалбанна, тӀаккха сов тӀех ша комаьршаллехь са вала везаш бутт бу, хӀунда аьлча мархий баттахь деш долу диканаш кхидолу беттанашкахь санна доцуш. ХӀокху мархий баттахь: من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. ХӀокху мархий баттахь ахь цхьа дика дича кхидолу баттанашкахь парз ахь кхочушдинчу санна, Далла гергахь ял йолуш, мела а болуш, иштта Далла гергахь еза Ӏамал ю. Ткъа ийман чохь волчунна там болуш ду шегахь долу сифат Дала ийман чохь болчеран сифаташ дагардечу хенахь хьахийнарг, أستعيذ بالله: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون, боху Дала бакъвуй шен дашехь. Ткъа ийман чохь берш церан куцаш дагардечу хенахь Дала боху: ийман чохь берш, уьш ша къайлаха хир ду аьлларг, оцунах тешна а бу уьш, ламаз хӀотто ма-дезара хӀоттош а бу уьш, оха шайна делла хилла долчу рицкъанах, иза цунах догӀуш долу закат, парз закат, иштта суннат хилла долу сагӀа, и кхачо дезачу дӀакхачош бу уьш, боху веза а, сийлахь хилла волчу Дала. Ткъа ийман чохь волчун куц хӀун ду аьлча, дӀалуш, шен къахьегарехь бусалба дин пхеа парз ду, и пхеа парзнах уггар хьалханиг Дела цхьаъ вар, элча бакъвар, юха ламаз хӀоттадар, марха кхабар, парз закат дӀадалар, парз хьаж дар, ницкъ кхачахь, ахь дуьнен чу йоккхучу хан-замангахь ткъа, цкъа. ТӀаккха оцу бусалба динан бухах цхьа бух бу закат далар. ТӀаккха и закат хьайн даьхнин тӀера а, мархий баттахь а, хӀокху мархий закат а, иштта луш хилла долу сагӀа а. ومما رزقناهم ينفقون, боху Дала, тӀаккха оха шайна делла хилла долчу рицкъанах нахана кхачо дезаш долу дакъа дӀакхачош бу уьш. ТӀаккха ийман чохь волчунна куц муха хила дезаш ду аьлча, Дала хьайна делла хилла долчу рицкъанах парз закат дӀадаллал хьан даьхни вовшахкхетта, эс тӀера закат дӀадалар, и барам хьоьгахь бац, тӀаккха суннат Ӏамал ю, и хӀун ю, сагӀа далар. Ткъа со вехаш вац, соьгара закат ца догӀу, бохуш, тӀаккха закат хьоьгара догӀуш ца хилча, суннат сагӀа ахь луш ца хилча, тӀаккха оцу сифатара юкъара дӀаволу хьо, ийман чохь верг, оха шайна делла хилла долчу рицкъанах нахана цунах дакъа кхачо ма-дезара дӀакхачош хир ву, боху веза а, сийлахь хилла волчу Дала. Цул тӀаьхьа ахьа хьайна делла хилла долу Дала рицкъа, оцунах кхачо дезарг дӀакхачош ца хилар, оцунна кхерам бу Дала тосуш, иза тӀаккха хӀаллакьхилар ду аьлла. Веза а, сийлахь хилла волчу Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: وأنفقوا في سبيل الله, Дела реза волчу некъахь шайн даьхни хьовзаделаш, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, шайн куьйга шайн догӀмаш хӀаллакьхиларе ма кхийса. وأحسنوا إن الله يحب المحسنين, шайгара дикалла дӀагайта, дика а хила, и дикалла Далла а дукха езна а ю, боху веза а, сийлахь хилла волчу Дала. Цундела аьлла-кх, тӀаккха Абу ТӀалиб кӀант Ӏелас, Дела реза хила цунна, Дала юьхь лерам бойла цунна: الغنى والفقر بعد العرض على الله. Вехаш верг, къен верг, и маца билгалвер ву аьлча, цу кханале догӀу долчу къематдийнахьа Далла дуьхьал хӀоьттинчул тӀаьхьа. Хьо вала а вина Далла дуьхьал хӀоьттинчул тӀаьхьа, эццахь хьан хьесап чекхдаьллачул тӀаьхьа, хьо вехаш валахь, хьо къен валахь хуур ду аьлла. Къен валахь, цхьа а Ӏамал йоцуш хир ву хьо. Хьо вехаш валахьа, и хьесап бина даьллачул тӀаьхьа хьайн диканаш сов тӀехь дуьйла хир ву хьо. ТӀаккха цундела боху веза а, сийлахь хилла волчу Дала: шайн даьхни Дела реза волчу некъехь хьовзаде, шаьш шайн куьйга хӀаллакьхиларе ма тийса аьлла. Ткъа хьайн даьхни гулдеш, и вовшах детташ, оцу тӀера дала дезаш хилла долу закат хьо луш ца хилча, тӀаккха хьуна Дала тосуш берг кхерам бу, Веза а, сийлахь а волчу Дала шен сийлахь долу Къуръанаш Дала до, أستعيذ بالله: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. И нах шайн даьхни вовшах тухуш, вовшах детташ, деши а, дети а, иза Дела реза волчу некъахь хьовза а ца деш, парз закат делла а, суннат сагӀа делла а, иштта Ӏаш болчеран и даьхни царна кхаъ баккхалахь кхераме, жоьжахати Ӏазап хир ду аьлла лазош хилла долу. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Бакъ ву Дела шен дашехь, цу кханале догӀу долчу къематдийнахь, оцу дуьнен чохь и даьхни дуккха а даа долуш шена тӀера закат далал вехаш волчо шен даьхни тӀера закат луш ца хилчи, кханале догӀу долчу къематдийнахь царна кхерамца кхаъ бу, лазош Ӏазап хир ду аьлла. ХӀун Ӏазап хир ду царна тӀаккха? Царна хин долу Ӏазап уьш жоьжахатехь хир бу, боху Дала. ТӀаккха оцу жоьжахатехь хиларчий кхачо яра царна оцу цӀергахь багар, оцу чохь долу Ӏазап Ӏовшар. Кхин хӀун хир ду царна? Оцу дуьнен чу цара вовшах диттина хилла долу даьхни тӀера закат ца луш, и сецийна хилла долу и даьхни цигахь цунах лалийна эчиг хир ду и, боху, оцу лалийна долу эчигца оцеран догӀмаш тӀехула хьоькхуш, агӀонаш йоцуш, букъ боцуш, тӀаккха юьхьмарш йоцуш, яххьаш йоцуш, тӀехула дӀасахьоькхуш хир ду царна бахьа коч йитча, бедар йитча, оцунна тӀе иту хьокху вай. Иштта иту хьоькхур ю боху оцу даьхнах, кханале догӀу долчу къематдийнахь, оцу жоьжахати чохь оцу стагана, оцу шен даьхнина тӀера и закат ца делла хилла волчу. ТӀаккха и шен даьхни тӀера закат дӀадалара хьан дегӀера цамгар дӀаяккхар ду иза. И цамгара хӀун цамгар ю? Ахь парз закат луш, хьо вехаш хилча закат даларца, иза бахам хьан кхочуш хилла закат далар барам хьан бац, тӀаккха сагӀа делла хьо луш вацахь, и цамгар дӀайолуш яц, лоьрийн дарба долуш цамгар яц. ХӀун ю иза цамгар? БӀаьрмецигала а ю, писалла а ю. Ткъа и писалла а, бӀаьрмецигала а шен дегӀера дӀаяьккхинарг, аьлла-кх Дала: «ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون». Шен синера, шен дегӀера и писалла, бӀаьрмецигала дӀаяьккхинарг, уьзуш хир бу декъала аьлла веза а, сийлахь хилла волчу Дала. Ткъа ахь луш долу и даьхни, хьанал даьхни лахар а ду, и хьанал долчу некъахь и дерзадар а ду, ахь дойуш долу даьхни, масала, ахь хьала и гулдар, хьарам а, хьанал а ца къестош ахь гулдина, цул тӀаьхьа кханале догӀу долчу къематдийнахь и дӀа а делла, оцунах хьо хьалхавала гӀерташ хилчи, и къобал хир дац, хӀунда аьлча Элчано аьлла, Деле салам-маршалла хуьлда цунна: «إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا». Дела дика ву, диканиг бен къобалдийр долуш вац аьлла. Цундела веза а, сийлахь хилла волчу Дала хӀун боху шен сийлахь долу Къуръан чу, أستعيذ بالله: «قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين». Аша луш долу даьхни, и шаьш даларехь, аша Дела реза воцучу некъахь и вовшах тоьхна. Цул тӀаьхьа и шаьш дина долу, латийна долу къинах хьалха довла, сагӀина ло ас сайна тӀера, кханале догӀу долчу къематдийнахь сайн дегӀ хьалха даккха аьлла, хьайн сагӀина даларх. Ахь лууш лойла я ца лууш лойла, и Дала къобалдийр дац боху веза а, сийлахь волчу Дала, хӀунда аьлча Дела реза волур вац Дала ма де бохург деш. Дала ма де бохург деш, Дела реза волур волуш вац цхьаьнгге а. Цул совнаха, Элчано, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь Дала до: Дела оьгӀазло хьо хьайна дӀаяккха лууш валахь, ахь сагӀина хӀума ялар, иза мелехь хилар, и цо дӀаайар Дала до цо: «صدقة السر تطفئ غضب الرب». Ахь къайлаха делла долу сагӀано Дела оьгӀазло дӀайойур ю хьуна аьлла Элчано, Деле салам-маршалла хуьлда цунна. Дела оьгӀазло хьайна дӀаяккха хьо лууш валахь, и Дела хьайна реза лууш валахь, тӀаккха ахь сагӀина хӀума ялар. «باكروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها». СагӀина сихо елаш. Оцу сагӀанал бала тӀех ца болу шуна. И бала стигалара охьабуссуш хуьлу, бала я хьан дегӀах, я хьан доьзалах, я хьан даьхнах. Хьуна ца дезаш долу хӀума хьакхадалар ду-кх иза массо а кепара. И бала охьабуссуш хуьлу, ахь сагӀа делча, и бала охьабоссале хьалха ахь сагӀа делча, оцу сагӀано къематде даллалц и бала сецабо, я хьан дегӀах цхьа хьакъ болуьйту, я хьан доьзалах, я даьхнах цхьа хьакъ болуьйтуш. Цундела боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, сагӀина сихо елаш, бала оцу сагӀанал тӀехбер бац шуна боху. ТӀаккха иштта ахь дӀакховдош долу сагӀина хӀума, и ахь дӀалуш волчо, хьаоьцучо куьг кара кхачале, Дала и къобал а йина, хьуна мел а яьлла, дӀаяздинчул тӀаьхьа бен цуьнан кара и ца кхочу, аьлла элчано даладо, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «الصدقة تقع في يد الله قبل أن تقع في يد الفقير». СагӀа, дӀалуш долу сагӀа, ахь дӀакховдийначул тӀаьхьа, оцу къечун кара кхачале, Дала и къобал а дина бен, кхочур дац боху цкъа хьалха и Дала къобал а дина бен. ТӀаккха хьайгара цхьа вониг даьлча, вай хьалха ма-аллара, и ахь луш долу даьхни, хьанал даьккхина даьхни хила деза иза, хьанал некъа кховдош хила деза иза. Хьанал некъа. Дала ма де аьллачу агӀор, Дала хьарам динчу агӀор вовшахтоьхна хила а ца деза, Дала ма хьовзаде аьлча, Дала хьарам дина ца магийна долчу хӀуманна агӀор, эцу агӀор хьовзош хила а ца деза. Цундела и хьанал дерг хьайгара цхьа вониг даьлча, и ду и Дала къобалдеш дерг, хьан къина гечдеш дерг. Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن». Хьайгара цхьа вониг ма-даьллинехь, тӀаьххье диканиг делахь. Оцу диканах ду и сагӀа. Нахаца юкъахь Ӏар-вазар хьайн хилийталахь, хазачу гӀиллакхаца. Иштта хӀокху мархий баттахь ахь луш долу хӀума, и цхьа хӀума ахь сагӀина делчи, кхидолу беттанашкахь ахь парз делча санна, парз закат делча санна, деза хир ду и мелехь, делахь хьуна закат ир долу бохург дац и. ХӀокху мархий баттахь ахь мел деш долу хӀума, ахь мел олуш долу дош диканиг, дӀахӀуттуш долу куьг дикачу хӀуманна, ахь дӀабоккхуш болу ког дикачу хӀуманна, ахь деш долу массо а дика хӀума Далла гергахь, иза кхидолу беттанашкахь парз хилла санна, деза а долуш, мелахь а долуш, сийлахь а долуш, хьуна диканца Дала бекхам а беш, ялсамананца хьуна кхаъ а боккхуш, иштта дика белхаш бу цу веза а, сийлахь хилла волчу Дала, хӀокху дӀадуьйцург хезачух пайда эцарш дойла, берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине а бан ялсаманца бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла, والحمد لله رب العالمين.